Skotti og Freyja snarþögnuðu og hættu að rífast, leið og risavaxin risaðilan kom fram á sjónasviðið. Það hefði þó sennilega ekki skipt neinu máli, þó þau hefðu reynt að æpað hvort öðru áfram. Innkoma eðluskrímslisins var með slíkum látum að það heyrðist ekki mannsins eða kattarins mál. Skotti og Freyja horfðu á eðluna æða að sér og litu síðan hvort á annað. Ef ekki bara taka þetta upp örlítið síðar? Spurði Skotti kurteislega. Freyja kinkaði örsnöggt kolli og síðan tók þau til fótanna. Freyja snar stoppaði örskömmu síðar þegar hún sá að Huppa var ekki að taka sprettinn með þeim. Hún virtist hreint ekki með á nótunum, þar sem hún virti fyrir sér stórt laufblað svífa letilega til jarðar. Freyja greip í Huppu og dró hann af stað. Æpti Freyja að henni. Huppa virtist ranka við sér og leiti ringluð í kringum sig. Sá askvaðandi eðluna og hrópaði upp fyrir sig. Það sem hún æpti var þetta. Og síðan hljóp hún af stað eins og hún ætti lífið að leysa, sem var sennilega raunin. Þau ættu móð og másandi gegnum þykkan frumskóginn og greinar slógu þau í framan og þyrnar klóruðu þau eins og reiðar rósir. Þau hægðu hins vegar ekki ferðina þar sem sturluður risaðilan vann stöðugt á þau. Og ekki batnaði ástandið þegar þau komu skyndilega að stórri gjá í frumskóginum. Það voru sennilega 7 eða 8 metrar í frumskóginn hinum megin og beint fyrir neðan þau blasti við langt og hrikalegt fall niður straumþunga á og flugbeitta steina. Þau skrönsuðu á brúninni og litu örvæntingafull aftur fyrir sig. Risaðilan nálgaðist óðfluga.